Имариам аамҭазы Аԥсны напхгара иҭоит Жәлар Реизара Ахада Валери Бганба. Изеиԥшраз ари аамҭа, уадаҩрақәас иԥылоз аполитик Аԥсны напхгара аҭараҿы? Хәлыбзиақәа даҽазныкгьы, уаха сасра даҳҭоуп Жәлар Реизара Ахада, аамҭала Аԥсны инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Бзиала шәаабеит, Валери Рымшьыхә-иԥа. Маитәи ахҭысқәа рышьҭахь шәара абри анапынҵақәа шәара шәахь ианиас, ажурналист шәызҵааит. Шәара шәықәгылоума Аԥсны ахадарахьы кандидатс ҳәа, иаразнак иааиԥҵәаны мап шәкит, избан? Апрезидентра зҭаху рацәаҩуп Аԥсны, шәара мап зышәки иаразнак, ииашаҵәҟьан? Аҭагылазаашьа зеиԥшраз жәдыруан, аӡәы убри иҟәаҟәа иқәирҵар акәын. Саргьы иҟан ауаа исыдгылан изҳәоз, уаргьы уқәгыла ҳәа, саргьы ганк сҽаҭаны ахадарахь сцоит ҳәа салагар, аус зегьы еилаҳаран. Сара схы иадысҵаз абри аамҭа исылшо ала аҳәынҭқарра аусура азакәан амҩахьы, азакәан амҩахьы ииаганы, алхрақәа изиашоу азакәан изаҳәо еиԥш имҩаԥаганы, убри схы иадысҵеит, убри саҿын, исылшаз ажәлар ирбоит, исыцхрааз рацәан, уи аӡәы имацара акгьы изыӡбаӡом, ажәларгьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, зегьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри аамҭа убас ҳахьиасыз, ҳҳәынҭқаррагьы еиқәҳархеит, ҳажәларгьы ҷыгәӡа иҟоуп, алхрагьы ибзианы ииасит, закәанла, аԥсуаҵас. Валери Рамшьыхә-иԥа, абри аамҭа кьаҿ иалагӡаны, иашоуп, аҩныҵҟатәи аполитикаҿ ацәқәырԥақәа еилашуан. Шәара атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо иаҳасаб ала иарбаныз иуадаҩыз шәара шәзы зегь раҳа, иарбан зҵаара зыӡбара уадаҩыз? Раԥхьаӡа аиқәкра. Раԥхьаӡа зегь раҵкыс иуадаҩыз аиқәкра, аҭагылазаашьа аҭышәнырбалара. Аҭагылазаашьа аиқәкра, азакәан амҩа ақәлара. Уи даара иуадаҩын. Сара исыцхраа, сара схаан аҩызареи аполитикеи еиласҵаӡомызт, са дысҩызар дысҩызоуп, игәаанагара ҽакы акәзаргьы, политикала ҳгәаанагара еиԥшымзаргьы, сҩыза дысҩызоуп, убри азыҳәан сара исылшон зегь рацәажәара. Нас, аиаша шәасҳәап, ҳажәлар даара иҟәышуп, даара аҟәышра аадырԥшит акандидатцәагьы, даара аҟәышра аадырԥшит аруаа, амцахара зегьы. Убри зегьы абзоураны аԥхьатәи адҵа иҳамаз азакәан амҩа ҳақәланы ԥхьаҟа ацара убри ҳалшеит. Алхрақәа рымҩаԥысшьа, иашаҵәҟьан, ахә бзианы изшьо рацәаҩуп, ииашоуп. Дара алхрақәа ҟалаанӡа, шәара ижәдыруеит, ажурналист Ҷаниаԥҳа лмашьына иеихсит, иара ЦИК иахагылоу иҿартҟәацга ҭарыжьит, даҽакы, даҽакы ахҭысқәа ыҟан. Абри алхрақәа анынҵәалак ашьҭахь, нас, абарҭ ахҭысқәа шәара иара Жәлар Реизара Ахада иаҳасаб алагьы абарҭ азҿлымҳара абанӡанхо шәара шәганахьала? Иахьагьы убарҭ ҳарҿуп ахҭысқәа. Сара ҽазнык исҳәоит, убарҭ ахҭысқәа иҽеим аҿы ҳнанаргар ҟалон. Уи са исыздыруам, но дара Езида илаӷацәаӡам, Баҭал иӷацәаӡам, урҭ заӷаз аԥсуа жәлар роуп. Избанзар, џьара хәыҷык аду аҿы ҳнанагар ҟалон. Иахьагьы иаҿуп, иахьа иацы прокурор хада са сҿы дыҟан, аицәажәара ҳаман, ахҭысқәа ирҿуп. Ну, иахьа ихдыртит, ирдыруеит иҟазҵаз сҳәар шәызжьоит, аха аусура иаҿуп, уи аусура макьана арасҭыԥ аҿы сахьынӡаҟоу сахылаԥшлоит, уахь снеилакгьы ахылаԥшра. Валери Рамшьыхә-иԥа, шәгәы ишԥаанаго, нас, абри аус иаҿуп анышәҳәа? Ирацәоуп Аԥсны ауаҩшьрақәа, даараӡа ауаҩы дзыршанхаша, аиқәыԥхьаӡара салагаӡом, шәаргьы ижәдыруеит. Макьана ажәлар ирбаратәы абри ацәгьоура цәгьақәа зынӡа иҟами, иуадаҩу ашьауӷатә усқәа акгьы ҭҵааӡам, избан, изыхҟьои абас абри аганахьала аусура аԥсыҽра? Уи уахык уаҿызаргьы иузымҳәар ҟалап, избанзар убра аус зуагьы уаауп. Убра аус зуаз аҷкәынцәа сара сықәгылан, аколлегиа мҩаԥаагон, аҩныҵҟатәи аминистрра аколлегиа мҩаԥаагон. Ҳҩызцәа ирҳәозгьы ҳаҳауан, саргьы ирасҳәеит. Аибашьра аамышьҭахь урҭ русушьа са исгәалашәоит. Абџьар иаҿагылан, акы иацәшәомызт, апатриотизм ала аусура иаҿын. Аамҭа цоит, рхәыҷқәа азҳаит, рмоҭацәа ҟалеит, рҭагылазаашьа еиӷьтәуп, есымша еиӷьтәуп. Ауаҩы аусураҿы даннеилак, иашьҭахь иҟоу дазхәыцуа далагар, иҭаацәа рҿы иҟоу аус изуӡом. Шәара ишәҳәарц ишәҭаху, убарҭ аусбарҭақәа иҵегьы рматериалтә ҭагылазаашьа? Еиӷьратәуп, рматериалтә ҭагылазаашьа еиӷьратәуп. Нас ҳаргьы хәыҷык, амилициа мацарала ҳара Аԥсны изахәҭоу еиԥш иҟаҳҵоит ҳҳәар, иаҳзыҟаҵаӡом, убри ажәларгьы русуп. Ианиҳәа, ну, уамак ҟаиҵама, қәылара ҟаиҵазар, уамак ҟаиҵама? Нас абри ателефон права ҳәа ирҳәо, убри зынӡак иаҟәыхтәуп. Сара хәыҷык аиҳабыра сыманы исзааигәоу аӡәы цәгьарак ҟаиҵаны, нас сасны убри даҿышәхагьы ҳәа, убри акгьы иаҟәыҳамхар, ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Дара аоргангьы русура хәыҷык еиҳа иддырӷәӷәароуп. Валери Рамшьыхә-иԥа, шәажәа ԥысҟар акәхеит, ауаажәлар рҿы урҭ амчратә усбарҭақәа русуҩцәа аулафахәала аус руеит, рулафахәы маҷуп ҳәа изԥхьаӡо рацәаҩӡам, акоррупциа, аҵарҭышагара уи асистемаҿы аҳра ауеит ҳәа изыԥхьаӡогьы рацәаҩуп. Аиаша шәасҳәап, ну, сара уажәы заҟаҩы сҳәар, уи изыԥхьаӡо уаҩ дыҟам, аха 60, 80% аус зуа лафахәы ада акгьы рымаӡам. Ну, иҟазаап, нас, структурақәак џьара алафахәы ада акы хырԥшаауа, аха аиҳарак аус зуа аус руеит рлафахәала. Еилыскааит, убри зегьы еидкыланы, да, убри абарҭ зегьы еидкыланы, абарҭ зегьы акоррупциа иалоуп, абарҭ зегьы аума ҟарҵоит ҳҳәар ҳа ҳиашам. Ааи, иҟоуп, уи ыҟамзар, ишәҳәаз ақәыларақәагьы, аҩшьрақәа зегьы аахтхон. Уигьы ыҟоуп, аха аус зуа рлафахәала даара ирацәоуп. Убарҭ зегьы ирыдаҳкылар сгәы иаанагоит, ииашам ҳәа. Хымԥада, нас уи ыҟоуп анырҳәо, уи инеиԥынкылан зегьы рзы ирҳәаӡом, аха иара аҭыԥ амоуп. Аҭыԥ. Уажәы исҭахуп ҳаиҭазыгьежьыр алхрақәа ртема, алхрақәа анынҵәа ашьҭахь иаҵахаз апартиа, ус ҳҳәозар, дара, нас, зыдгылоз дыҟамзи, изыдгылоз. Иаҵахаз апартиа амцахара адныҳәалара ҟарҵеит иаиааиз акандидат Рауль Ҳаџьым ишҟа, насгьы иаргьы, иахьынӡаздыруа, ашәҟәы иҩит дара рахь. Ари аҩыза аԥышәа иахьатәи аԥсуа ҳәынҭқарраҿы, нас, 20 шықәса рыҩныҵҟа макьана иҟамлаӡацызт. Издыруада, шьаҿак ԥхьаҟа ҳцазар? Ну, аԥышәа ҳамоуп, аԥышәа ҳамоуп, ҳполитикатә культура азҳазаап, убри алхрақәа рылагьы иаабоит, амцахара рыдагьы егьырҭ зегьы акандидатцәагьы идырныҳәалеит, идырныҳәалеит иацы, ну, иҿагылаз сҳәар сиашам, аха нас егьырҭ акандидатцәа рзыҳәан аус зуаз адепутатцәагьы, аминистрцәагьы, нас аамҭа цоит, аԥышәа иҳауаз 2004 шықәса азыҳәан ажәларгьы ирҵеит, аполитикцәагьы уи ирҵеит, ҳполитикатә культура, сгәы иаанагоит, ԥшьала-ԥшьала ԥхьаҟа ицоит. Уи аганахьала еиҳахеит иаҵахаз зегьы, егьырҭ изымцаз акандидатцәагьы иааиз идырныҳәалеит. Ааи. Иҟалап ишәгәамԥхаргьы, аха ари уажәы ишәысҭо азҵаара, нас, ауаажәлар рҿы иалацәажәон, аинтернет ахархәаҩцәагьы ирҳәон, шәаргьы, нас, ишәаҳахьазар акәхап, иҟоуп изгәамԥхаз, абри 20-ҩык адепутатцәа рнапы зҵаҩыз ашәҟәы, Рауль Ҳаџьымба ҳидгылоит ҳәа ирҳәаз аҿы шәаргьы шәнапы аҵаҩын, Жәлар Реизара ахада ихьӡала, адепутат иаҳасабала. Ааи. Абра иҟоума азакәан еилагара, избанзар азакәан аҿы иануп анагӡаратә мчы азин амаӡам алхрақәа рҿы. Еилыскааит, ҭабуп. Аҽалархәра. Ҭабуп. Ус ак зсашәҳәоз здыруан. Умҳәашьа сымаӡам. Иниашьа ихаҵашьа рҳәоит аԥсуаа, аҭагылазаашьа убас иҟан. Закәанла уа сара агха ҟасымҵаӡеит, избанзар са сдепутатуп, сара спикер, жәлар реизара спикер соуп, аамҭала аҳәынҭқарра ахада иус, да, уа азакәан еилазымгаӡеит, еилазгаз, ну, аморалтә принцип ҳҳәар. Ҽазнык исҳәоит, иниашьа ихаҵашьоуп, убас аҭагылазаашьа ыҟан хәыҷык иааӷәӷәаны, избанзар, шәа ижәдыруеит, азакәанла аминистрцәа, араионтә усзуҩцәа, ачиновникцәа ирымаӡам, нас алхраҿы рҽалархәыр ҟалаӡом. Уи отпуск дцеит, ԥсшьара дцеит, егьит ҳәа уи иаҵанакӡом. Ус ҳдәықәлар, шәара ижәдыруеит заҟаҩы еиларгаз. Убри азыҳәан убас иҟалеит хәыҷык, изгәамԥхоз рацәахеит. Избанзар, ну, ижәдыруеит, аминистрцәа маҷымкәа уа иалан, араионтә усзуҩцәа штабқәак рҿы иалан, аштабқәа ахадан, апремиер-министр ҳәа, аԥыза-министр ҳәа ихьӡгьы ҳәан, ижәдыруеит. Убарҭ зегьы азин рымаӡамызт уа аусура. Ну, хәыҷык убри иҟалаз. Абри азакәан зегьы еиларгоит, Валери Рамчыхә-иԥа. Ижәдыруеит шәара, адепутатцәа ралхрақәа ныҟәо, ақалақь ахадацәа, мамзаргьы ачынуаа, есқьынагьы амчраҿ иҟоу ианрыдгыло, аха амчраҿ иҟоу ауаа ус ргәы иаанагоит, аҳра ҳара иаҳтәуп, иахьа еилаҳгап, аха нас дара аппозициа ианцалак, ирбо иалагоит. Иара зынӡа еилаҳгозар, иаҟәаҳхыр убри азакәан? Азакәан аԥсахра аҭахуп, ииашоуп, ҷыда азакәан аԥсахра аҭахуп, убри аус ҳаҿын, ҳара иҳаздыруамызт маи азыҳәан убас хҭысқәа ҟалоит ҳәа, ҳара азакәан аԥсахра ҳҭахын, уа апартийная системагьы наҳгар ҳҭахын, иҳамоу иахьа амажоритартә система, нас еизеиԥшны иҟаҳҵар ҳҭахын, аха ҳахьымӡеит. Аиаша ҳҳәар, хәыҷы-ҷыла ҳара ҳаиасуп апартийная система ҳәа изыхьҭоу алхрақәа рышҟа, усҟан убри иаҳҳәақәо зыҟамлар ҟалап, иҟаларгьы зынӡак имаҷхоит. Еилыскааит. Валери Рамшьыхә-иԥа, ирлас-ырласны ирҳәоит, Аԥсны акоррупциа ыҟоуп ҳәа. Ииашоуп. Шамахамзар иаҳмаҳаӡац, иҳаздырӡом акоррупциа иаанаркылахьоу, дазусҭоу, аха иара шыҟоу иҟаӡам ҳҳәар, ҳиашахаӡом. Шәара шәгәанала, иахьа шәара Аԥсны Ахада инапынҵақәа нашәыгӡоит. Ус анакәха, шәара иреиҳаӡоу аҭыԥаҿ шәнеихьеит. Ус ами? Ус акәзар, шәгәы ишԥаанаго, абри акоррупциа еиҵахарц азыҳәан атәыла ахада зегь раԥхьаӡа днаргыланы, иара ихаҭа акоррупциа иҽалаимҟьашьыр, иара ҷыдала икылкааны акоррупциа аҭархара иҽазишәар, процентла имаҷхома атәылаҿы акоррупциа? Ну, иара ихаҭа дыцқьазар, иара ихаҭа иус мҩаԥигар, хымԥада уи маҷхоит. Аха уи амацара азхаӡом, са сгәаанагалара, абри аминистрцәа реилатәара ракәзааит, апарламент акәзааит, араионтә хадара ракәзааит, убри иҟарҵо зегьы аартызароуп. Убри иҟарҵо зегьы аартызароуп. Шәа ишәгәалашәоит, ахәбатәи аизара апарламент ҳаналага, ҳара ашырҳәа ҳашәқәа ааҳартит, иаҳгәамԥхоз азҵаарақәагьы ҳарҭон ажурналистцәа, аха ҳара аҭак ҟаҳҵон иҳалшоз ала, ҳандырҽхәоз ыҟан, ҳандырџьоз ыҟан, иаартызароуп, аус аартызароуп. Аус анадыртлак, иҟарҵо ажәлар ианырбалак, ианраҳалак, убасҟан акоррупциа зынӡак имаҷхоит. Егьыс иҵәахны иҟауҵо, ибзианы иҟауҵаргьы акоррупциа рҳәоит. Акоррупциа апарламент аҿгьы инанагеит. Убригьы ҳәанҳәахуп, убри. Уи уажәы шьҭаҟа ус сгьежьыр сҭахымызт, аха аиаша шәасҳәап, сара усҟан сыҟаӡамызт, мызкы санааи, нас исаҳаит, иаазгеит апрокурор хада, СГБ аиҳабы, адҵа раҳҭеит, иазгәашәҭ, аха ацәажәарада уаҳа ҳара апрокуратураҿынтәгьы акгьы ҳмоут, егьирахьгьы акгьы ҳмоут, цәажәарала сара ари дкоррупционеруп, ари иахәҭам ҟаиҵеит ҳәа сара исзыҳәаӡом, изҳәаша органқәа ыҟоуп, урҭ макьана аҭак ҟарымҵаӡеит. Аҭак ҟарымҵеит. Атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо иаҳасабала шәара имҩаԥыжәгеит еизарак, уи аизара уажәгьы ауаа ҳанрыло, нас ажурналистцәа ргәалақәа ҳарҳәоит, иахьагьы иалацәажәоит, арезонанс ду аман, амедицина аусзуҩцәа еизганы имҩаԥыжәгаз аизара. Избан изалышәкааи ари атема, насгьы уажәшьҭан егьи шәҭыԥ, Жәлар Реизара ахада инапынҵақәа рахь шәаниаслак, ари атема шәеиҭалацәажәома? Ну, ари атема еиҳарак изазыргәаҳҭа, уи еиҳа ауаа рзыҳәан иуадаҩуп, избанзар, ну, ауаҩы данычмазаҩу ацхыраара иҭахуп. Ас ҳахԥшо, Аԥсны даара ачмазаҩцәа рацәоуп. Нас агәаҭара саналага, 100 миллионк инареиҳаны ҳара аԥара ҳшьҭоит Урыстәылаҟа, убрахь иаҳшьҭоит ауаа ахәшәтәра азыҳәан. Уи иҳаргылт больница, иҳаргылт, зегьы ремонт рзыҟаҳҵеит, иҷаԥшьӡа иҟоуп, зегьы акоуп иаҳшьҭоит Урыстәылаҟа. Нас даара ирацәоуп ауаа ргәаанагарақәа, аус зҽеим, рус зыцқьам, убри азыҳәан аԥхьа убас иҳаӡбеит аилацәажәара мҩаԥаагоуп, иара амедицина иазкны. Аиаша шәасҳәап, уа даара ирацәатәуп иҟаҵатәу, даара ирацәоуп иҟаҵатәу. Иахьа амедицина ҳамоуп ҳәа сҳәаратәы сыҟам. Исзымгәааит, урҭ зегь сҩызцәа роуп, дара бзиоуп. Аҳақьымцәа. Асистема ҳамаӡам. Асистема ҳаӡам. Сара исҳәом аҳақьымцәа ҳамаӡам ҳәа. Иҳамаӡам асистема. Иҳамаӡам асистема, убри асистема ҳмыргылар, абарҭ аханқәа иҳаргылаз баша ханны иаанхоит, нас аамҭак анцлак урҭгьы еилабгап. Асистема аныҟаҳамҵа, ианаҳамԥсах, ҽакала убри амедицина ҳахәаԥшуа ҳаламгар, изааз иаанхоит. Сара сҿы дыҟан сасык Ермантәылантә, уигьы убас ҳаицәажәон, нас иара дҳақьымуп. Ҳақьым, ирдыруа ҳақьым иоуп, ҳаицәажәон, иаргьы убас иҳәеит, ҳаргьы аԥхьа убас ҳалагт, иҳәеит. Иаҳшьҭон, ҳдиаспора ҳацхрааны иаҳшьҭон, ҳауаажәлар ирхәышәтәра азыҳәан, Америка, Израиль, анахь-арахь иаҳшьҭон, аха нас еилаҳкааит уи амҩа џьаргьы узнамго. Ҳалагеит специалистцәа раагара, ҳа ҳтәқәа дырҵара, убри алагеит, ԥшьала-ԥшьала иҭаагеит ҳмедицина. Ҳаргьы ҳазқәу амҩа ҽеиӡам, уи амҩа џьаргьы ҳнанагаӡом. Ҳара Аԥсны иаҳмыргылар, ҳсистема, амедицинатә система ҳмыргылар, ҳара есымша убри ҳаҿызаауеит, аԥара аԥшаара, ауаа иааины иҳәаркьио аҳәара, уи ҳаҟәыҵроуп. Ҳажәларгьы рыцҳауп. Аԥсуа днеины аӡәы диҳәо, аԥара сыҭ, сыԥшәма дсыхәшәтәыроуп, сыхәҷы дызгароуп ҳәа, уи даара изуадаҩу жәдыруеит. Иҳаргылоуп убас асистема, ҳалымшаӡо ыҟоуп, зегь ҳалшоит сҳәар сиашамзар ҟалап, аха уи 100 процентк ракәзааит. Иахьа саҭамзар, апроцент даара идууп. Сгәы иаанагоит, уи азҵаара еиҭазыгьежьуеит ҳәа, усоума, убри асистема азакәангьы? Уи азҵаара азакәангьы аԥҵатәуп, уи азакәан акыр аус адаулахьеит, аха изахәҭоу макьана иаҳзнамгеит, уи зхароу ҳа ҳамацара ҳакәӡам, изхароу аекономика аҭагылазаашьа ауп, избанзар азакәан аԥҵара мариоуп. Аҟаҵара нас убри азныҟәара даара иуадаҩуп. Да, уи даара иуадаҩуп. Убри азакәан хиоуп. Аха адкылара азыҳәан хәыҷык ҳаекономика, зегьы аекономикоуп изку иахьа ҳусқәа зегьы. Еилыскааит. Уажә зҵаарак шәысҭоит, нас арежиссиор слыҳәоит, аԥсшьара ҳалҭоит. Шәахьала ауаа шәызнеиуазма, инеиуазар, изызшәыҳәоз? Есымша инеиуеит, сара шәахьа ҩаша ауаҩы данааилак дсыдыскылоит. Аиеи, дсыдыскылоит, избанзар, нас ауаҩы ма араион аҿынтә дааит, иара ақалақь аҿынтә дааизаргьы, аамҭа ансымоу дсыдскылоит, ус даусышьҭӡом, еиҳарак, еиҳарак. Ҽазнык исҳәоит, ачымазаҩра, ахәшәтәра, џьара ацара, Москвоума, Краснодароума, Ростовоума, ну, 80 процент. Убри азоуп изызнеиуаз. Убри азоуп изнеиуаз. Иҭабуп, еилыскааит, уажәы арежиссиор аԥсшьара аамҭа ҳалҭоит. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, уаха ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо, Жәлар Реизара Ахада Валери Рамшьыхә-иԥа Бганба. Уажәы, иҟалозар, маҷӡак акультуратә хырхарҭа змоу азҵаарақәа шәысҭар сҭахуп. Ажурналист, ачынуаҩ ииҭалароуп азҵаара ауаажәларраҿ еиҳарак излацәажәо. Убри аҟынтәи ишәасҳәарц сҭахуп абри ауарӷан, Пицундатәи ауахәамаҿы адәылгара даараӡа иџьбараз аицәажәара цәырнагеит, иҟоуп изҳәо, уи ииашаны ақәҵара идикылеит ҳәа, иҟоуп дахыццакит ҳәа зыԥхьаӡо, избанзар шәара ижәдыруеит, нас уажәшьҭа уи акыр шықәса ҵуеит уаҟа аконцертқәа мҩаԥыргоижьҭеи, шәахыццакцәама? Уажәы ишԥаҟоу уи азҵаара, абри аҭак ҳашәҭарц ҳҭахуп. Ну, аиаша шәасҳәап, абри ақәҵара иҟаҳҵаз цқьа иаԥхьаз еиликааит уи иахьатәи амш закәым. Уи уаҵәтәгьы амш акәӡам. Избанзар, убас аргылара, аргантә зал аргылара, уи иаҭаху даара ирацәоуп. Уи ҽнакала иузыҟаҵаӡом, шықәсыкала, жәашықәсалагьы иузыҟаҵаӡом, уи аамҭа акыр аҭахуп, уи иахьатәи ус акәӡам. Уи адоуҳатә культура арганс еилыскаауеит ҳа ҳзыҳәан изакәу ҭоурыхла, сеилыскаауеит абри ауахәама Пицундатәи аҭоурыхла ҳа ҳзыҳәан даара изакәу, уа итәан аԥсуа католикосцәа, аӡәгьы дара аԥсуа церковь автокефальный ҳәа изышьҭаз, уигьы даара ҭоурых ду амоуп. Ҽазнык исҳәоит, иахьатәи усӡам. Иахьатәи усӡам. Иахьатәи усӡам, уи даара сгәы иахәеит, убас азҿлымҳара аҭаны зегь алацәажәара изалагаз, акаҿы ҳкылнагар ҟалап, аиашаҿы џьара гхак соузаргьы уи ариашара уадаҩӡам. Иҟоуп Урыстәылагьы иҟоуп убас уа арган, уигьы адоуҳатә культуроуп. Уаагьы ауахәама. Еицыҟоуп. Акгьы рмыхьӡеит, аус руеит. Макьана аус, аус, аус. Аус руеит, ажәлар неиуеит, ажәлар акультурагьы рбоит, иахәҭоу, нас, арелигиа аҿынтә иахәҭоугьы ҟарҵоит. Убас иҟоуп Санкт-Петербург, убас иҟоуп Москва. Убри азыҳәан ари азҵаара дәықәлазар, ну, ҳазхәыцп, ажәларгьы азхәыцп, акультура усуцәа азхәыцп, арелигиа усуцәа азхәыцп, са сгәы иаанагоит, џьара ццакырак ҟаҳҵазаргьы, макьана ицәгьоу акымзарак ҟаҳамҵаӡацт, арган ахьыҟоу иҟоуп, аус ауеит, ҽазнык исҳәоит, уи шықәсык акәӡам, уи ҩышықәса акәӡам, уи аргантә зал ҳаргыло, Анцәа иҳаиҭааит убас аҿиара, аха иҟалоит иара реицшьақәгыларагь. Уигьы ауеит, уигьы иҟоуп убас ихыҟоу. Ишәҳәарц ишәҭаху, акәаԥ ргылаӡам. Акәаԥ ргылаӡам, аус, ну, аус уаанӡагьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа ишьҭыҵхьан, уаанӡагьы ирыман адгьыл алхрагьы адҵақәа рыман. Убри азыҳәан са салагеит ҳҳәар ииашам, аха абас ақәҵара, аиеи, са соуп издызкыла, иаҳҳәап, уск ҳалагт, ҳа. Нас ҳаицәажәаны зегьы, ажәлар ирҳәо, ҽазнык исҳәоит, убри азҵаара шықәсыкала акәым, жәашықәсала арҽеира даара иуадаҩуп. Шықәсыкала ҳаекономика ус иазҳааит, мап зҳәода, ҳа зегьы уи ауп иаҳҭаху, аха уи ус изыҟалом, ҳа изаҳҭаху. Убри азыҳәан ҽазнык исҳәоит, акәаԥ ргылаӡам, ҳарыхәаԥшып зегьы ирҳәо, сгәы иаанагоит, аиашаҿы ҳнанагоит, џьара агха ыҟазаргьы, уи агха имариоуп ариашара. Иҭабуп, уи иҟалап азыҳәан срымпҟааит. Мап, мап. Иҟалап иџьашәшьаргьы, аха нас акультура иатәу азҵаарақәа зышьҭаҳхуа убриоуп, ҳаԥсҭазаараҿы ирацәахеит аматериалтә, ишԥарҳәо абри, аматериалтә доуҳа иаҳа аԥыжәара аго алагеит азыҳәан, акультура, нас, амилаҭ ирхәышҭаароуп, ҳхаҿра аныԥшуеит, убри аҟынтәоуп, нас, акультура азҵаарақәа зышьҭызхуа. Уажәы исҳәарц исҭаху, анкьа зны Даур Наҷҟьебиа ажурналист иаҳасабала аус аниуаз иман астатиа «Орденопад» ахьӡын. Убри ашьҭахь шәара шәаԥхьа итәоу дышьҭрақәланы, убыс зыхьӡыз астатиақәа ҩба, ҩынтә-хынтә роума саргьы исыҩхьан. Изхысҳәаауа, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа шәара шәыҟанаҵы еиуеиԥшым аҳамҭақәа шәшеит, хымԥада уи нас иҟалоит ҳа ҳгәаанагара субиективтәзар, даҽаӡәы игәаанагара обиективтәзар, ҳаздыруам, аха иаҳҳәарц иаҳҭаху, сзызҵаарц исҭаху, абри аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рзыҳәан шәара шәусҳәарҭахь, аҳәынҭқарра ахада иусурҭахь ианнеилак ашәҟәқәа, убри ҭызҵаауада? Иназышьҭлакгьы ирырҭома? Ишәшеит, убри ажәа хәыҷык сгәы иахәом, аиаша шәасҳәап. Са саннеи, иӡбаз рацәан. Шәара ирацәаны шәахьымӡаӡеит, аха абри 20 шықәса Ну, иӡбаз рацәан, анапаҵаҩра иахьымӡацызт. Уа комиссиак ыҟоуп, иазгәазҭо, аиеи, ааи. Урҭ нас иӡбаз ракәын, урҭ снапаҵазҩит. Егьыс иннеиуа иҟоуп комиссиа, ну, азҵаара ҟарҵоит Министерство культуры, егьи, ну, ихықәу ала убра азҵаарақәа ҟарҵоит, ус баша иааркт аӡәы, ателефон дысзасын, абри иуҭароуп ҳәа, ус иҟалҵам, акомиссиа аус ауеит, еилатәоит, иазгәарҭоит, ихахәҭоу иҵаауеит, аҭак аауеит, шәҟәыла, ажәала, усҵәҟьа иаҳшаӡом. Ус акәзар, иҟалома аҳәынҭқарра ахада аӡәгьы ашәҟәы изимҩӡакәа, абри ауаҩ даԥсоуп ҳәа агәаанагара иоуны, аҳәынҭқарратә ҳамҭа, нас, ахьӡ аԥшоума, мамзаргьы аҟазара иадҳәалан ақәҵара ҟаиҵар? Ирихала мап. Ирихала мап, зеикоуп, акомиссиа ашҟа ишьҭыроуп, урҭ ахәаԥшроуп, ирихала мап. Убажәы уи аус ҳалагазар, са сгәаанагара, са сымацара сгәаанагара акәӡамызт, алхрақәа Ҭырқәтәыла ииасыз, уа ижәбеит закәытә патриотизм аадырԥшыз ҳаԥсуаа. Убра сара исҳәеит, исышәҭ аҷкәынцәа иаҳа зхы аадырԥшыз, ну, са схала уи сзыҟаҵаӡом, акомиссиа ашҟа ишьҭит, хәажәлак, комиссиа ирыӡбыр, убарҭ ҳамҭақәа раҳҭоит, ахьӡ-аԥша, исҳәоит ашырҳәа, ахьӡ-аԥша акомиссиа ирыӡбыр. Урҭ ирықәнагоуп. Ааи, иссирын уи акадр зегьы убарҭ иаадырԥшыз патриотизм ҳара ара иаҳзаарԥшӡом, аиаша ҳҳәап. Хәҩык алырхит, дара рхала иаарышьҭит, уажә акомиссиа ашҟа ишьҭит, акомиссиа иаӡбыр, сгәы иаанагоит, аинаугурациа ҟалаанӡа убарҭ аҷкәынцәа ааганы убарҭ аҳамҭақәа раҳҭоит. Исшәасҳәарц исҭаху убриоуп, арежиссиор Нелли Ешԥҳа ҳәа дыҟоуп, лыхьӡ шәмаҳакәа иҟалаӡом, сгәы иаанагоит дыжәдыруеит ҳәа. Нелли Ешба Асовет ҳәынҭқарра ахаан аԥсуа театр дахагылан, Москва илгахьан, усҟан даараӡа аԥсуа театр ахьӡ ҭылгеит. Аԥсҭазаараҿы убас иҟалеит, лара Қырҭтәылатәи ССР аҟны аҟазара зҽаԥсазтәыз аҟазара аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыман. Аибашьра ианалага Нелли Ешԥҳа аԥсуа патриот иаҳасаб ала Москва, шәгәалашәоит, амитингқәа дрылахәын, лара убарҭ ақырҭқәа илырҭаз ахьӡгьы мап ацәылкит. Аха аԥсҭазаараҿы убас иҟалеит, Нелли Ешԥҳа аԥсуа ҳәынҭқарра аҟынтәи илмоуӡеит жәлар рартист, мамзаргьы аҟазара зҽаԥсазтәыз ауаҩы. Убри зхароу, аус ахылуаз акультура министрцәа. Лара Аԥсны дыҟаӡам, ауаа дуқәа, аҟазараҿы аиаҵәа дуқәа кыдызԥаауа дара рхала ахаангьы рхы иақәнаргаӡом. Аха ҳара ҳҿы убас иҟалеит, лыҩаӡара азбжа аҟынӡа имнеиуагьы аҳамҭақәа анроуа ыҟоуп. Иалшома Валери Бганба макьана Аԥсны анапхгараҿ дыҟанаҵы, Нелли Ешԥҳа аԥсуаа ҳҟынтәи, лара лгәылҽанӡамкәан, убри аҩыза аҳамҭа лаҳҭар? Иахьа даҳмыхәаԥшуар интернетла. Иахьа аԥсшәагьы лаҳаӡом, издыруада илмаҳакәан, убри аҩыза аҳамҭа ҳара иаҳзыҟаҵар, уи аӡәгьы ишәымеигӡом. Иалшоит, аха, ну, иаарышьҭроуп убри. Уи акультура министр, убырҭ ҳахәаԥшуеит. Амала лара илырҭахьеит «Ахьӡ-аԥша» аҩбатәи аҩаӡара, аха Нелиа Ешԥҳа дрежиссиоруп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Убри аҟынтәи аҟазауаа усоуп ишыҟоу, убри дара рзанааҭ иадҳәало, уи рымамзаргьы дара ҟазацәоуп, аха аҳәынҭқарра иауалу урҭ разгәаҭароуп. Убри азы агәаҳәара ҳамоуп. Иалшоит, изахәҭоу еиԥш, ашәҟәы ааир, са сгәы иаанагоит, Нелиа Ешԥҳа уи илыҭаӡам, иахьакәӡам инлыҭатәыз. Илыҭатәуижьҭеи акыр ҵуан, аха нас ус иҟалеит. Нас убри шәҟәык аазышьҭша ма дырхашҭ, мамзар, Шәымбои, дасу иара ихы данашьҭоу, Нелиа Ешԥҳагьы духашҭуеит, Шьынқәба Баграт духашҭыр ауеит, даҽаӡә духашҭыр ауеит, уи аԥсуаа иҳахьлоит зны-зынла. Апрезидент имчра рацәоуп рҳәоит, нас уажәы ареформақәа ирыламцәажәо, иара иалырхыз ихаҭа мап ацәикӡом, маҷӡак аихшара, апарламент аганахь иҵегьы ашьҭыхра шәара шәышԥахәаԥшуеи? Уи аусура ҳалагахьан уаанӡагьы, абри алхрақәа рҿынӡагьы аусутә гәыԥ ҳаман, аусутә гәыԥ далан Рауль Џьумка-иԥа, са салан, аҷкәынцәа хәҩык-фҩык ҳалан, убри аусура ҳалагахьеит. Уаанӡагьы ҳаҿын, ижәдыруаар, ҳара Аконституциа аҿы ариашарақәа Конституционнатә суд агьы ԥыҭк наҳгахьеит, иҳадаҳкылахьеит. Егьырҭ иаанхазгьы ҳарҿын, баша аамҭала ҳақәымшәеит, са сгәы иаанагоит, уа уажәы президентс даналырхыз, иара уи аус каижьӡом, ацхыраара ҟаиҵоит, убри аус аҵыхәтәанӡа инаҳагӡоит, уа ҳара иаҳҭаху апрезидентгьы имч ҟало, имч ҳаркәадар ҳҭахӡам. Апарламентгьы рымч ӷәӷәахо, аминистрцәа реилатәарагьы рус аӡбара, рус аӡбарагьы дара ақәиҭхо. Иахьа урҭ рус аӡбара дара рхала иақәиҭӡам. Ҳара ҳконституциала аҳәынҭқар ахада аминистрцәа реилатәарагьы дахадоуп. Убри азыҳәан аминистрцәа реилатәара дара рхала рус еиҿкаара рылшаӡом. Урҭ убас иҟаҳҵар ҳҭахуп, урҭгьы рус еиҿыркаауа, апрезидентгьы имч ӷәӷәаны, апарламентгьы амч аиуны иҟалар, уи сгәы иаанагоит, иҳалшоит. Ааи, уажәы даара ирацәоуп апроектқәа иҟалаз. Ирацәоуп, аха нас урҭ зегьы аус ҳрыдулап, еиӷьу аҿы ҳнеины иҳадаҳкылоит, са сгәы иаанагоит, уи мап ацәикуам, дҳацхраауеит убри аҿы. Избанзар, ҽазнык исҳәоит, уи аусутә гәыԥ далан, аус маҷымкәа инаҳагӡахьан. Валери Рымчыхәа-иԥа, абри азҵаара инадҳәаланы шәара абыржәы Аԥсны напхгара ашәҭоижьҭеи, ачынуаа, аминистрцәа, нас шәара шәыҵаҟа иҟоу, абри дара ирыӡбраны иҟоу аус азыҳәан ӡәыр шәа шәахь днеиуазма, абри шԥасыӡбари ҳәа, абри гәҭыхьаала аҭак ҟашәҵарц сҭахуп. Ауаҩы иашьцылаз иаҟәыхра даара иуадаҩуп. Иуадаҩуп. Даара иуадаҩуп. Инеиуазма? Иаҟәыхра даара иуадаҩуп, иуадаҩуп аҟәыхра. Уи аамҭа аҭахуп, уи аамҭа аҭахуп. Ахдырра аԥсахра уадаҩума? Иуадаҩуп. Ну, ԥыҭк уанашьцылалакгьы, нас. Излазбаз ала, шәдыргәамҵзаргь ҟалап уи аганахьала. Сдыргәамҵт, аха, ну, сара сусура ҽакала исыргылт, ианааилакгьы расҳәан, уи шәа шәусоуп, иҟашәҵа, аха зеикоуп, нас, азҵаарақәа дара рхала аӡбара, ҽазнык исҳәоит, макьана ирцәыуадаҩуп. Ауаҩы дашьцылароуп. Ауаҩы идыруп иус иҟаиҵаз, иҽеины иҟаимҵар, иара изиқәҳа иҽеины иҟаиҵар, ҭабуп рҳәоит, ҭабуп рымҳәаргьы, иара иусоуп, уи азоуп уа дызнеи, макьана уи ҳамышьцылаӡацт. Уи аминистрцәа рымацара ракәӡам, уи араион инаркны зегьы убас ауп изыҟоу. Ус иҳаргылт ҳсистема. Ус иҟалеит ҳсистема, убри рацәаны акритика амоуп аԥсҭазаараҿы. Ҳара аԥсуаа, нас, иҳаванхо егьырҭ амилаҭқәа ҳреиԥшӡам. Аԥсны инхо ракәым сызҿу, ҳакәша-мыкәша ҳара иҳамоуп ҳара ҳхатә ҷыдара. Шәгәы ишԥаанаго, шәусура аԥышәа ишәнарбеи, аԥсуа ҳәынҭқарра анапхгара аҭара уадаҩума, иуадаҩзар избан? Иарбан уадаҩрақәа ишәԥылоз? Ауадаҩрақәа даара ирацәоуп. Уи аԥсуа иҷыдара азы акәӡам. Ауадаҩра зыҟоу, ауадаҩрақәа зыҟалаз, Ҳара аконституциа ҳадаҳкылт, ишәгәалашәар, аибашьра ҳанҭыҵҵәҟьа. Усҟан уи аконституциа аҭахын, избанзар аибашьра ҳҭагылан, аиаша ҳҳәап, аҳәагьы ҳхьчарын, убри амч зегьы аӡәы инапаҿы иҟазар акәын усҟан. Ус иахәҭан, аха уи аамышьҭахь иҵит 20 шықәса. Шәа ишәгәалашәоит, 2003, 2009 шықәса усҟангьы аоппозициа рықәгыларақәа шәгәалашәоит, аха убри аамышьҭахьгьы ареформқәа акгьы ҳзыҟамҵаӡеит. Убри азыҳәан иахьа даара иуадаҩуп, избанзар зегьы аӡәы инапаҿы иҟоуп. Аӡәы иӡбыроуп. Аӡәы иӡбыроуп. Аӡәы иагьа дҟәыӷазаргьы данцәаӡам. Зегьы гхак ҟаиҵон. Уажәы ауахәама ҳалацәажәон. Сыздыруам, гха ҟазҵоу, аиаша ҟазҵоу, агха ҟаимҵар ауӡом. Ну, зегьы узахьӡаӡом, зегьы узгәаҭаӡом, зегьы узыбаӡом. Убри азыҳәан иԥсахны ауаҩы аус ахьиуа, идыруазароуп, что убри иара иусуроуп, иара имчала иҟаиҵароуп, иара ихәҭоуп убри аҟаҵара, аӡәы димазҵаакәа, программак ыҟоуп, убри апрограмма наигӡароуп. Егьыс даара иуадаҩхоит, аӡәы имацара убри, сара ишәасҳәап, ҽнак, ну, 15, 10-ҩык рыдкылара, ну, даара иуадаҩуп. Убри адкылара апрезидент, аҳәынҭқар ахада иҿы ус имаӡам. Уи азыҳәан иҟоуп. Егьырҭ аулафахәы рмоуи уи азыҳәан? Ну, нас, русураҿы итәоуп, алафахәы роуп. Убри зегь ԥсахтәуп, убри ҳамԥсахыр, инеилак даара ицәыуадаҩхоит аусура, даара ицәыуадаҩхоит. Аҳәынҭқар ахада зегьы дырхылаԥшроуп рус зыҟарҵо, аха рус далаланы, рус иара иҟаиҵо далагар, егьырҭ ирылаҳхит. Валери Рамшьыхә-иԥа, еиҭашьақәшәыргылеит Жәлар Реизараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада уаанӡа изыцразхьаз иҭоубаура атекст, иацышәҵазгьы ыҟоуп. Ааи. Ишԥамҩаԥысуеи, иаашәыԥхьода, ҿыц иалырхыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭоуба данаԥхьо, иара инапынҵақәа рынагӡара даналаго? Ну, уажәы аусутә гәыԥ ҟаҳҵеит, ҳаамҭа маҷуп, 20 мш роуп иҳамоу. Ну, асасцәа ҳаԥхьоит, нас, Урыстәыла ҳҩызцәа асасцәа ҳаԥхьоит, Урыстәыла аиҳабыра, Кавказ хәыҷык иаҳхашҭуа ҳалагеит, уи ҳариашароуп, уи ҳариашароуп. Кавказ ареспублика, ҳашьцәа республикақәа зегьы рхадара ҳрыԥхьоит, ҳрыԥхьоит ҳахьыԥшымра здызкылаз аҳәынҭқаррақәа, дара зымааргьы иҟоуп рпосолцәа Москва иҟоу, убарҭ аауеит. Иҟаҳҵар ҳҭахуп азал ду аҿы, аминистрцәа реилатәара ҵаҟа азал ду аҿы иҟаҳҵар ҳҭахуп. Уажәы аус адаауалоит, изыҟаҳҵогьы убри зегьы ахәыцра ҳаҿуп, иаҿуп, аҷкәынцәа аус адырулоит. Хәыҷык иаарԥшӡаны иҟаҳҵар ҳҭахуп, ҳа ҳҳәынҭқарроуп. Ҳа ҳҳәынҭқарроуп, џьара иҵәахны зал хәыҷык аҿы аҭоубаура, уи са сгәы иаанагоит ииашам ҳәа. Иԥшӡаны имҩаԥаагеит алхрақәа, иԥшӡаны имҩаԥаагароуп аинаугурациагьы. Ҳаамҭа ахыркәшарахь инеиуеит, аха аинтернет ахархәаҩцәа азҵаарақәа шәзаарҭеит, зынӡа икьаҿ-кьаҿны аҭак шәзаҟаҵозар, аредактор, ажурнал «Алашара» аредактор Анатол Лагәлаа агәала имоуп, абри аулафахәқәа анышьҭырхуаз «Алашара» аусзуҩцәа, егьырҭ аԥсуа ҭыжьымҭақәа русзуҩцәа рулафахәы ахькьаҿу, абри ушьҭан хылаԥшра шәзаҭозар, абас. Агәаҳәара. Аҭак сызиҭом, макьана исҳәаз заҵәык ахылаԥшра аҳҭоит. Ахылаԥшра ашәҭуп. Иара убас Гәында Папасқьыр-ԥҳа ӡӷаб дҵаауеит, абри ибжьахаз Аурыстәыла атәылауаҩра змауз атәанчаҩцәа, нас уи аганахьала атәанчахәы змауа, убырҭ рызҵаара шԥаҟало, абри атәылауаҩра аныргоз, иахьымӡаз ауаа ами Урыстәыла атәылауаҩра? Иахьымӡаз ауаа уажәшьҭа аҿыц закәан, Урыстәыла ирыдыркылаз аҿыц закәанла ирыдыркылароуп ауаҩытәыҩсара, уи имариам. Имариаӡам. Уи имариаӡам, хәыҷык аамҭа агоит. Аха иҟалар алшома, уа ацәажәарақәа цон Урыстәыла? Иҟалар алшоит, аха хәыҷык аамҭа агоит. Хәыҷык аамҭа агоит. Ус сдепутатцәагьы ыҟоуп, ҳаҿын уи аус, макьана уигьы иаҳзыҟамҵацт, ҩышықәса ҳаҿуп, ну, уа хәыҷык идырӷәӷәеит. Идырӷәӷәеит. Ҵәыџьԥҳа Рада дҵаауеит, 15 шықәса рзыҳәан аԥсуа бызшәа ачынуаа зегьы ишырдырыша, иара убас убри инадҳәалан егьырҭ аԥҟаԥҵәақәа зегьы аҭыԥ иқәлоит, убри алагьы ҳаркәшоит ҳдырраҭара, убри арцыхцыхра зегь раԥхьаӡа иргылан шәара шәнапы ианыло џьысшьоит, абри азҵаара шәшазыҟоу лаҳарц лҭахын Ацәыџьԥҳа. Уи азҵаара здызкылаз апарламент ауп, аԥшьбатәи аизга, саргьы уа салан, саргьы мап ацәысымкит, садгылт. Акы заҵәык исҳәар исҭаху, уи ҳадаҳкылт шәсымжәар 2008, мамзар 2009 шықәса азыҳәан. Аиаша шәасҳәап, убри аамышьҭахь аҳәынҭқарра иахәҭаз аԥсуа бызшәа арҵаратәы аларҵәаразы иаҳзыҟамҵеит. Аиаша шәасҳәап. Изҭахызгьы иҵар, ихиҵоз аҭыԥ имаӡамызт. Џьара кружокқәак ҟаҵатәын, уи Гагра, Цандра еиԥш, уи Пицунда, уи Гәдоуҭа, нас, еиҳа ирдыруазар акәхап, Аҟәа иҟаҵатәын. Убарҭ зегь ҳаламшеит. Нас иахьа, аиаша ҳҳәап, ашколқәа, аерман школ, аурыс школ аҿы хабалагьы иҟаӡам аԥсуа бызшәа рызҭо. Ҳара хәыҷык агхақәа ҳауит. Ҳара хәыҷык агхақәа ҳауит убри изахәҭоу еиԥш амҩаԥгара азыҳәан. Хымԥада, ҳара ианҳамгӡар убри, ҳахәыҷқәа рышҟа иаанҳажьыр, даара цәыӡ ҳауеит. Даара цәыӡ ҳауеит. Убри азыҳәан изҳалшалак зегь акоуп, убри азакәан изаҳәо ала аусура ҳалагароуп. Инаҳамгӡаз уаанӡагьы ирласны анагӡара аҭахуп, ирласны аусура аҭахуп, ҳалагароуп ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҿынтә ҳалагароуп. Изҭаху министрс дҟалар, депутатс дҟалар, нас иԥшаап иара, џьара ихиҵаша, иҭахызар иҵоит, иҭахымзар, нас иҭахым. Аха ҳаргьы аҳәынҭқарра ҳара иҳахәҭаз зегьы ҳзынамыгӡеит. Убри анагӡара ҳахьӡароуп, ҳахьӡароуп, ҳаԥшьымзароуп иаанха, аха аус азаароуп. Ҳара ҳалагароуп, аԥхьаҵәҟьа ҳара ҳалагароуп. Ҳара макьана, аиаша шәасҳәап, убжәы ааигәа дабантәыҟаз асас иаҳҭааз, аспикер, Вануату акәӡам, егьи аҳәынҭқарра, ԥсышәала сиацәажәарц сҭахын. Еиҭазгоз сиазҵааит, ԥсышәала исҳәар, уара англыз бызшәала иузеиҭагома ҳәа сиазҵаан, мап, исзеиҭагаӡом, иҳәеит, аԥсшәа идыруан. Аԥсшәа идыруеит, аха нас ицәыуадаҩзаап, аҵара ахьиҵоз урыстә, англыз бызшәа рҵозаарын, ицәыуадаҩын. Уаанӡа аҭырқәцәа ҳпарламент анаа, ҳаидтәалан. Нас аҷкәын сиазҵааит, ашара ԥсышәала исҳәар иузеиҭагома, исзеиҭагода, иҳәеит. Ну, аиаша шәасҳәап, иахәаԥшуаз зегьы даара иԥшӡаны имҩаԥыст рҳәеит, избанзар, ну, аҳәынҭқарра ахада, аҳәынҭқарра, егьи аҳәынҭқарра анидикыла, ибызшәала дцәажәароуп. Ибызшәала дцәажәароуп. Ҳа ҳалагароуп, аԥхьаҵәҟьа ҳалагароуп. Аҳәынҭқарра ахада далагароуп, апарламент аиҳабы далагароуп, аминистрцәа реилатәара алагароуп, нас хәыҷы-ҷыла хабалак араион ахадацәа. Иара иахьа иаҳҳәап, хабалакгьы иҟаӡам, иззеилымкаауа иаҳаратәы аиҭагара ҳамаӡам. Ихыҟаҳҵаз макьана жәлар реизара заҵәык аҿоуп. Сара абри ишәҳәаз, аиԥылара анымҩаԥызгоз, ԥсышәала сзымалагаӡеит. Избанзар, убри азал аҿы, нас, администрациа, аҳәынҭқар ахада администрациа ахьыҟоу аиҭагара ыҟаӡам. Ԥсышәала уцәажәар, аԥсуаа заҵәык ааугароуп, егьырҭ узрацәажәаӡом. Избанзар, аиҭагара ыҟаӡам. Убри зегь ҟаҵатәуп, изымдыруагьы хәыҷык ҳара аус адалароуп. Аԥсуаа аус адамулар, аӡәгьы аус адилараӡом. Иҳалшоз зегь ҟаҳамҵеит. Иҭабуп, Валери Рамшьыхә-иԥа, аамҭа ԥшааны ҳара ҳашҟа шәахьааиз, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Шәара Аԥсны шәанахагылаз аамҭа иҭышәынтәаланы, амҩасра шәанахагылоу аамҭа иҭышәынтәаланы имҩасуеит. Ҳаԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, даҽазныкгьы иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Шәара абзиара зҳәо рашәҳәар шәылшоит. Ҭабуп даараӡа, сара ҽазнык ҳажәлар ирасҳәар сҭахуп, ҭабуп шәҟәышра азыҳәан, иԥшӡаны имҩаԥаагеит зегьы, убас иԥшӡаны ҳҳәынҭқарра ҳаргыла, амч Анцәа иҳаиҭааит. Абзиаразы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы», ҳара уаха дсасны даҳҭан Аԥсны аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Абзиаразы.